Еиқәаҵәаӡа ибылны игылоу аҵлақәа, амца икыҷны иҟанаҵаз аҽаҩра, ари аҩыза асахьа уанахәаԥшлак угәы каҳауеит. Гал араион Магәиџьра ақыҭаҿы иҟоу аҳәынҭқарратә совнхара ҳәа изышьҭоу аҿы 7000 рҟынӡа амандарина ашьапқәа амца иаблит. Ашәырҵлақәа рҭагылазаашьа гәеиҭарц днеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Аренда ҳамоуп 22 гектар рҟынӡа. Сентиабр 29 рзы ауха амца ҳцәакит, изыхҟьазгьы цқьа ҳаздырӡом, избанзар иҳарендаҿ акәым, асовнхараҿы иара махәынџь, зехьынџьара абас амца акит, џьарак акәымкәан, хԥа-ԥшьба ҭыԥк рҿы амца акит, иӷәӷәаны иакит, ауха адырҩаҽынгьы арцәара ҳаҿын. МЧС аагьы ӷәӷәаӡаны иҳацхрааит, аиҳабы инаркны зегьы абра иҳадгылагәышьан. Абри ҳаренда абжа блит, егьыс абжа рҟынтә амца зыхҟьаз, абжа рҟынтә иаанхаз зар ҟалап абрагь. Ну, 40% рҟынӡа блуп ҳәоуп сгәы иаанаго. Амца иԥхасҭанатәыз амандарина ашьапқәа рахьтә еиқәхои еиқәымхои макьана ааԥынынӡа аҳәара уадаҩуп. Аҽаҩра аҭагалара зынӡа маҷк анагу аамҭазы ари аҩыза ахҭыс бааԥс аӡәгьы дазыԥшымызт. Хара имгакәа амца еиланажьыз аҵлақәа рықәгара нап адыркуеит асовнхараҿы. 7000 шьапы рҟынӡа амандарин ԥхасҭа ҳанаҭеит. Уигьы мызкы-ҩымз рыҩныҵҟала аҭҵаара ҳзыҟаӡам, ирҵауланы шаҟа зынӡа иузымырхынҳәуа иԥсыз, избанзар, џьара-џьара абыӷьқәа иаҵәазшәа убоит, аха ҵаҟала ацәақәа ԥыжәжәаны ицеит, уи шьҭа иузеиқәмырхо роуп. Аха иахьала исҳәар ауеит, ҳара ҳҿы абри амца ахьыҟаз ҩ-бригадак рҿы 60% уаҩы имыхәо, иԥҟаны иқәгатәу усуп, егьи 40% ҳзеиқәырхозар ҳалагоит, абыржә амшқәа шеилгаз рыцқьарақәа ҳрылагоит, ара ижәбон аҭахрақәа ахьыҟашәҵоз, аҵлақәа рацәаны еилажьуп, урҭ зегьы ылаҳхроуп. Нас аԥхасҭа змоу зегьы ықәгатәуп. 67 шықәса раан еиҭарҳаз аҵиаақәа роуп. Сынтәа иара иџьоушьартә еиԥш, иҳалшеит, аџьабаа рацәаны иҭаҳбеит, ахәышәтәроума, арыцқьароума, иара уахьахәаԥшуа амандарингьы убартә иҟоуп, ицқьаӡа иҟоуп, иаҿазгьы бзиан, ихаӡынан, мызкоуп инхаз аҿыхра аҟаҿ ҳнеиаанӡа абри атрагедиа ҳақәшәеит. Амцакра зыхҟьаз макьана еилкааны ишьақәыргылаӡам. Ара ишыжәбаз еиԥш, аԥсыҵлақәа рацәаны игылоуп, аллея ветрозащита ҳәа иашьҭоуп. Убрахьынтәиоуп ишалагаз амца. Амца алагеит ҭыԥк аҟынтәи акәымкәа, азныказ абра ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы ҳанааи, убыс ҳгәы иаанагеит абрахьынтәи амца ацрарҵазар ҟалап ҳәа. Аха нас ишаҳбаз ала, адырҩаҽныгьы ауаа ҳанрыҿцәажәоз, абрахь ҳашьҭаҟа 5 километрак хәыџьара-фыџьараны амца зныкала иакит. Сара хаҭала сгәы иаанагоит убыс, абра електротә цәаҳәақәа алсны ицоит, 10 000 инеиҳаны. Убырҭ ауха иаҳбон аԥшасра ӷәӷәа иҟаз, ианеидыслалак амацәыс еиԥш иӷәӷәаны икшон. Ма убри аҟынтәиоуп, ма напыла иацраҵоуп, избанзар, акәша-мыкәша ауаа зынӡа иааигәаны ауаҩы дааины иуҭрак аҿы мцак ацраҵаны арахь ихалеит ҳәа ҳазҳәаӡом, избанзар, ара хәыҷык ихароуп, ауаа ахьынхо аҵаҟақәа роуп наҟ. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа ари аҭыԥ дакәшан ааха амҽхак гәеиҭеит, иблыз аҵлақәа дрыхәаԥшит. Амцакреи аԥшасреи аԥхасҭа дуӡӡа анаҭеит ари ҳахьгылоу анаплак аҟын. Ара нас аҳәынҭқар итәы анаплакқәа арендала ирымоуп, нас ауааԥсыра, ари нас иахәҭоу ашәахтәқәа ршәоит, адгьыл аренда ршәоит, ажәакала, амандарин аплантациақәа нас абна иганы иҟаз иалхын, ус адулан, ихәшәтәны ирыцқьан, уажәраанӡа иааргоз аплантациа даараӡа ԥхасҭа иоуит, 30 гектар инеиҳаны амандарина блит. Уи уажәы аԥхасҭа иоуз, нас иара изыхҟьаз уи, нас апрокуратура ыҟоуп, нас амцахьчарацәа иара иазырцәоз, аџьабаа збаз урҭ дара алкаак ҟарҵозар акәхап, ҳара иазгәаҳҭаз ақыҭанхамҩа аминистр аԥхасҭа ахьынӡа иоуз, ари уажәы ааԥын азыҳәан уи ибартә иҟалоит ара, 30 гектар ахьыҟоу, 240, 300 тонна рҟынӡа амандарина рцәыбжьысит. Ҳара нас еилкаа ҟаҳҵеит, ара иаҭахуп ҳәа сгәы иаанагоит, араионтә комиссиа, нас уи алагара раҳҭоит, араионтә комиссиа актқәа ҟарҵап, ацхыраара ахьынӡароуа, нас иазгәарҭап уи аиҳабыра аҟынтәи, нас ҳара, нас иҳалшо ақыҭанхамҩа апрограмма иҳамоу аҟны ҳаԥхьа, нас абри ибжьысыз, иҩаз аҵлақәа рҭыԥан, нас аиҭаҳатә программа иалаҵаны, апрограммала ацхыраара раҳҭартә еиԥш аҭагылазаашьа абҩыза рзыҟаҳҵап ҳәа сгәы иаанагоит, нас аиҭаҳатә дара еиҭарҳауеит, дара иалеиҭарҳауеит, ара ихкаауп, ара ихьчоуп, убри аҟынтәи нас иаҳа имариахоит, нас аиҭаҳатә раҳҭар хәыҷ маҷк, нас ироуз аԥхасҭа дыриашартә. Ақыҭанхамҩа аминистр иазгәеиҭеит ари асовнхара аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара аҭаразы ирылшо зегь шыҟарҵо. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.